Вӑрнарсем ял хуҫалӑхне аталантарассине пысӑк тимлӗх уйӑраҫҫӗ. Малтикас тӑрӑхӗнче пысӑк комплекс хута кайни те ҫакнах ҫирӗплетет. Республика Пуҫлӑхӗ Вӑрнар районӗнче пине яхӑн пуҫ, ӗне выльӑх валли уҫнӑ витесене пахаларӗ. Вӑрнарти аш-какай комбиначӗн ӗҫӗ-хӗлне хакларӗ. Хальлӗхе витере пушӑ-ха. Ӗнесене паян-ыран куҫарса килмелле. Кунта выльӑхсене хӑтлӑ пуласси каламасӑрах паллӑ. Витере ҫутӑ та ирӗклӗ, саркаланса тӑмалӑх та вырӑн пур. Специалистсем ҫирӗплетнӗ тӑрӑх, ҫакӑ малашне сӗт сӑвӑмӗ ҫинче те палӑрӗ. Апачӗ тулли пулни ҫеҫ мар, ӗнесене канлӗ пулни те тухӑҫа ӳстерме пулӑшать иккен. Апрель уйӑхӗнче пуҫларӑмӑр вите тума, 500 пуҫлӑх вите тума. И вот сентябрь пӗтмӗшӗнче ҫак витене туса пӗтертӗмӗр. Ку вите 500 пуҫ, и ҫавӑн пекех пӑру вити тепӗр 400 пуҫ пуҫлӑх вите туса хутӑмӑр. Каламалла, конечно, паянхи кунта ял хуҫалӑхӗнче ӗҫлеме питӗ интересно. Государство енчен питӗ пысӑк пулӑшу парать. 2016 ҫулшӑн Эпир илтӗмӗр 29 миллион субсиди государствӑран. Ку витесене хута яма предприяти 90 миллион тенкӗ тӑкакланӑ. Вӗсен пӗр пайне патшалӑх саплаштарасси паллӑ. Ҫапла вӑл 27 миллион тенкӗлӗх субсиди илӗ. Республика Пуҫлӑхӗ хуҫалӑха пӑхса ҫавӑрнӑ май вӑл республикӑра чи пысӑккисенчен пӗри пулнине палӑртрӗ. Ыттисене те вӑрнарсенчен тӗслӗх илсе тӑрӑшса ӗҫлеме ӑнӑҫу сунчӗ. Кун пирки ҫавра сӗтел мелӗпе иртнӗ тӗлпулу вӑхӑтӗнче те калаҫрӗҫ. Паян ҫакӑнта килсе курни вӑл питӗ вырӑнлӑ пулчӗ. Вӑт эп кун хыҫҫӑн обязательно пӗтӗм руководительсене пуҫтарса илсе килсе кӑтартса каяп. Ҫакӑн пек ӗҫлемелле, ҫакӑн пек пурӑнмалла тесе. А то ӗнтӗ пирӗн хӑнӑхнӑ. Яланах вот ӗҫлекен ҫын ҫук теҫҫӗ. Но ҫакӑн пек услови туса памасассӑн ӗҫлекен ҫын колхозра никам та юлмасть. Если ҫакӑн пек услови пулсассӑн унта ҫынсем черет тӑраҫҫӗ. Ял хуҫалӑх ҫивӗч ыйтӑвӗсене сӳтсе явнӑ май пухӑннисене кӑҫал куккуруса туллин пухса кӗртейменни пӑшӑрхантарни паллӑ пулчӗ. Ҫанталӑк сивӗрех тӑнӑран вӑл пулса ҫитеймен. Тӗш тырӑна илес пулсан вара тухӑҫ пӗлтӗрхинчен чылай пысӑкрах. 728 пин ытла тонна тырра тӗшӗлесе кӗлетсене кӗртнӗ ӗнтӗ. Ҫӗр улмине те пӗтӗмпех пуҫтарса илнӗ. Халӗ сахӑр кӑшманӗ, куккурус тата хӗвел ҫаврӑнӑшне тирпейлемелле. Ҫак кунах Вӑрнарти культура керменӗнче аш-какай комбиначӗ 60 ҫул тултарнӑ ятпа пысӑк уяв иртрӗ. Предприяти хатӗрленӗ курава пӑхса тӑранма май ҫук. Чӗлхене те ҫӑтса ярӑн. Мӗн кӑна ҫук пуль кунта. Какайран арча та, кӗнеке те хатӗрленӗ. Республика Пуҫлӑхӗ пухӑннисене саламланӑ май Вӑрнарти аш-какай комбиначӗ республикӑра чи лайӑх предприятисенчен пӗри пулнине палӑртрӗ. 60 ҫул пӗринчен вӑл истори, тепӗринчен илсен кӑтартусене пӗтӗмлетнӗ хыҫҫӑн малалла ӗҫлемелли ҫинчен хусамӑр умра тӗллевсем лартатӑп. Ҫавӑнпа та сирӗн компани 60 ҫул тултарнӑ ятпа саламлатӑп. Ҫулсерен Вӑрнарти аш-какай комбиначӗ «Агро-ҫӗр» клуб йышне кӗрет. Паян вӗсен 3000 пуҫ ытла мӑйракаллӑ шултра выльӑх шутланать. Ҫав вӑхӑтрах сыснасем самӑртассипе те аван ӗҫлеҫҫӗ. Хуласемпе районсенче вара кулленех пахалӑхлӑ таварпа халӑха тивӗҫтерекен лавккасем уҫӑлаҫҫӗ. Уявра ӗҫре хастарлӑхпа палӑрнисене патшалӑх наградисем парса чысларӗҫ. Республика кӑларӑм валли Татьяна Раевская, Арена Гавилян.